Så ender jeg med, at jeg kommer til at græde. Ilinnialeqqaarama taamani inuusuttuaraavunga. Anaana kisimiittuuvunga, kalaaleq. Piffissarujussuaq eqqarsaatigivara sumukassanerlunga, aningaasat qanoq ingerlassanersut. Sisamanngornermi tikikkama ataasinngornermi atuariarlunga tupigusulaartarpoq soorlu ila. Sivikitsuaqqamik maaniillunga atuariarama. Ajorsuarnikuuvoq. Suna tamaat ikiortissaq atorsinnaasara tamaviisa atornikuuakka. Kulturchokkernaasannermik aamma tikeqqaarluni taavalu ila misigisassarpassuit, ilinniagassarpassuit. Kisianni takutikkusuppara allanut qaangerneqarsinnaasoq angerlartariaqanngitsuuvoq Kalaallit Nunaanni ikiortinniarutta. Københavniminngaanniit Slagelsemut ullut tamaasa halvanden time atuariartortarama. Busseqqaariarlunga, qimatsissuserlunga. Altså bare det der med at finde rundt, det var jo en kæmpe udfordring. Nalunngilara Bruuns Galleri sumiittoq, nalunngilara Kalaallit Illua sumiittoq, nalunngilara atuarfiit sumiittoq, tassa taakkua. Apersorniaritsi, assut. Mobili, DR-licensi, internetti, husleje. Uanga nuunnikuugama iluamik apersornikuunanga. Imeqarnermut, kissarneqarnermut, eqqaaveqarnermut. Kan jeg overhovedet klare det her? Taava tupassuarlunga eqqaaveqarnermut akiliisariaqarlunga. Allaarsuarpoq. Tamakkulu artornarnerpaarfiit tassaapput ilikkagaqarnerpaaffigisartakkakka. Taava ulloq ataasiakkaarusaarlugit ingerlanniarsarisarpunga. Taava ilaanni takutissuara ajornerpaaq qaangiutereersimasoq. Pilersaarutigigakku ilinniakkami nassaaqarlunga angerlarusullunga. Uanga aalajangernikuugama maaniinnissoq nuannersuussasoq nuannaartarpunga. Ukiorpassuit sukataarnikuullunga, atuaannaavinnikuullunga, aporferpassuit misiginikuullugit kiisami naammassisutut misigalunga. Misigisaq nuannersuarpoq naammassilluni. Ej, får jeg helt tudøjne. Soorlu sunarujuk angullugu. Kiisami soorlu angusaqavinnikuullunga. Ilinniarnermut naammasserusukkaanni piumassuseq nukillugu. Uninnak sungiussiartuaarit. Ilumoorsuarpoq.